woord euvergaeve aan pastoor Kanke. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Goede God, de leden van de schutterij zorgen niet alleen ervoor dat alle generaties vertegenwoordigd zijn, maar zij denken ook aan de generaties die ons zijn voorgegaan. En zo zijn we weer bij elkaar op dit kerkhof om allen te gedenken die ons zijn voorgegaan over de drempel van dit leven naar het eeuwig leven. We bevelen ze aan u aan, dat u ze de eeuwige rust en vrede mag schenken, het eeuwig geluk. En we doen dat nu in de paastijd in de volle overtuiging dat er een leven is na de dood, want u bent de drempel overgegaan van dit leven naar het eeuwig leven. U heeft door uw verrijzenis laten zien dat het verder gaat. Daarop vertrouwen wij, dat is onze hoop. En zo bidden wij het gebed dat u ons, uw volgelingen, hebt geleerd. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worde geheiligd, uw rijk kome, uw wil geschiede op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Vandaag valt de opening van het schuttersfeest samen met dodenherdenking. En zo willen wij ook alle slachtoffers van oorlog en geweld insluiten in ons gebed. Dat ze alle mogen rusten in vrede. Amen. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Het koningspaar verzekert dat krans leggen. Ja. Ja. Staat op. Geweer. Presenteer. Geweer. Zèt aaf. Gewaer. Aan den sjouder. Gewaer. Rechts. Óm. Voorwaarts.